bang, yang telur apa sih ada ya? Bebek sama ayam. Ayam aja bang. Itu nasi ya bang ya? Ya, Atau nasi ketan? ketan. Ketan. Coba kerak telur Betawi nih guys. Tuh. Ini jarang ini. Ini makanan langka, telurnya ada 2 macam nih. Ada bebek sama ayam. Tahu cara bikinnya? Gampang. Gampang ya bang? Ya, Ini apa namanya nih? ketan. Enggak, ininya apa yang abang pegang nih? Ini kocekan buat ini bambu sih. Oh iya, unik ya. Ya, Namanya apa? dari bambu kuning. Dari bambu kuning. Ya, Kocekan. Ini kalau jualan dari jam berapa bang? mulai jam 2 sampai jam 10 malam. Yang jagain abang sendiri nih. Ya, Abangnya asli Betawi bang? yang asli Betawi yang bikin Yang punya? ininya. Yang punya? Kelapa serundeng gitu ya? Ya, kelapa yang basahnya, kalau bumbu keringnya itu ada. Bumbu keringnya. Ini yang basahnya. Ini yang basahnya. Ini ebi. Ini apa? Ebi. Oh pakai ebi. Pedas gak bang? Sedang aja bang. Pakai cabai bubuk ya. Ya. Udah. Udah. Telur ayam kan? Ya telur ayam aja. Telur ayam harganya 20 ya. Ya. Kalau bebek? Bebek 25. Bebek 25. Dikocek. Oh diaduk ya? Ya. Dikocek. Guys, kocekannya unik sih ya. Ya bro ya. Alatnya ya? Alat-alat jadwal semua ini. Alat jadul nih. Nyarinya di mana apa bikin bang? Bikin sendiri. Oh bikin ini. Ya. Kocekannya tuh lihat tuh. Gak ada yang punya. Dari bambu kuning ya. Ya. Kalau bambu putih nggak bisa ya? Gak bisa. Oh, Susah gininya susah. nggak melengkung. Kalau bambu hitam sama. Sama. Cuman bambu kuning doang yang bisa. Oh, kita emang ada bambu kuning. Bambu putih. Mungkin emang ada. Mungkin dicek dulu. Aromanya. Wah, ini untuk satu porsinya harganya berapa nih bang? Ayam 20, bebek 25. Ayam 20, bebek 25. Nah guys ini lagi buat. Udah. Udah nih ya.